Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces me ntxhais tus hlub kuj muab nyiaj los lawm yom. Tam sim no ces me ntxhais ho coj sawv daws tuaj liab ib qho tas no na yom. Coj cov toob thiab coj lawv sawv daws tuaj liab noj ntsis khoom thiab, ces coj tuaj noj tas ntsis rau kom tsim nyog qhov lawv pab thiab lawv caum caum kuv ib tag kis laus thiab. Ces ho coj lawv tuaj noj no kom tsim nyog li qhov tias sib paub tau phooj ywg zoo thiab ces kuv coj lawv tuaj noj tas no, tas los ib pliag mus pem tsev thiab yuav lawv dab tsi rau kuv me nkawd. Rau kuv me nkawd, nkawd tsis tuaj ces no yuav ib qho khoom rau me nkawd, ces yuav lawv dab tsi rau kuv me nkawd. Kuv nag hmo xwb wb sib sib npau taws hais lus ntxhi tsis teb kuv tias, ua nej koj ces lwm xyoo kuv mus ua tsev kuv nyob kuv, kuv noj kuv, ntxhi teb los no mas ntxhi teb tiag tiag kuv tias, es yog koj mus nyob twg es kuv me hab peb tsis tog tshaib mus. Kuv tias neb mam khwv neb noj, tau. Koj thiab ntag mas kav tsij los. Nyob tom koj ib pliag peb ua koob hauv yuaj rau. Tsis los zaum no na. Nyob tom koj ib pliag lawv ua los ces tab tom xub noj. Tsis ua koob hauv yuaj los. Niam dab quav ntxov no tsis ua koob tiag tiag los koj. Nug koj seb os, nws cav lub ntawd thiab. Yog tias lub tom koj tsis tshua dav ces tau lub tom no los nkawd. Yog tias lub ntawm no tsis txaus nej zaum ces deb deb tom no. Thiaj tsim nyog thaij koj as. Tau kawg mas ob cas qhov ntawd ces peb tsis tib kaug du lus lawm. No tsis tau, no tsis tau. Ob tais ces no tsis tau. Kom ntsis tsawv ntag. No ces muab los yaim rau lawv. Koj ua xwb los? Tus no yog ntxhais tus pog ne yom, tab sis tseem hluas kawg. Laus, laus yam li ntxhais niam xwb. Ntxhais siab zoo kawg yom. Siab zoo ces ib pliag nyiaj tas lawm ntxhais. Ua tsaug ntxhais. Tus ntawd niam tais hluas lawm mas. Ntau noj ces kuv tsis pom tes no. Noj kiag li ntej tos. Tsis, noj cov no qab loj siab. Ces noj na, noj niam hlob. Koj tsis txawj tuaj tsaug thiab ntag. Me ntxhais mas hlub me ntxhais cov niam hlob niam ntxawm cov phauj cov pog kawg. Me ntxhais ntxhiav hlub hlub lawv sawv daws. Me ntxhais los, los tom no. Ub, ntsim ntsim ne, tus me noj tsis laib os. Noj na. Muaj ib lub phaj los mas, kuv muaj phaj na los. Muab rau me nyuam yaus xwb. Muab lub niag ya xwb. Kav tsij muab npo rau. Noj mas phauj, zaum tom koj, zaum tom koj noj, noj. Noj tom neb kuv mam. Saib puas qab. Ub, coob coob noj mas tej zaum yuav qab ntag na. Coob coob lawm yuav noj yuav qab ntag os. Niam hlob hais tias kuv mas tas mij ntag. Tawm tsev tsawg li ua cas. Puas yog? Koj ces tuaj noj qhaub peb ces tsis xuas diav thiab a. Puas yog? Muab tus rog kiv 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 mas nkawd, muab tus rog kiv kiv kiv. Au diav mas thiaj li. Noj mas me ntxhais, noj mas. Los ces los tuav koj lub no na. Los tuav koj lub no. Muab xov tooj caws peb sawv daws noj xwb mas. Los, koj nrog peb noj kom pom. Noj los, los niam tij Pov. No peb coob kawg, no peb coob, coob no noj thiaj qab os. Txav los, koj txiv txav tom ntej kom thiaj pom niam tij Pov. Txav kom ib leeg ntxais. Los nrog peb noj ua ke, qab kawg nkaus li. Qab tshaj plaws. Tais lawv lub kua txob yom. Twb tsis zoo ntsis. Nyem, txav los qhov txiv neeb thiaj pom. Los noj, ncav tom no na. Los li. Noj, noj kuv qhov xwb. Los peb noj, kuv tsis noj, tas li ces kuv noj khaub piaj. Noj mas, pab koj hos. Los peb noj ua ke. Hnub no me ntxhais txiv tuaj yuav tas thiab yuav khaub piaj rau peb noj mas qab tiag tiag, peb coob los li tiag hnub no na. Cas tas thaum ntawd kuv tsis tau nyuam, kuv caum khwv nyiaj mas ntawm kuv caj teem no mas ib hnub noj ob pluag peb pluag teem noj tsis tau hauv piaj. Teem noj ntau teem plab tsis nqig teem teem ntxhi nkawd cia hais hais kuv tsis noj, kuv plab tsis nqig li os. Koj niam puas tau los na? Koj los hauv av, mej los los. Muab tsis rau noj ib tag kuv. Zov, tso zov kiag hauv av. Nyob nws hauv kaub, nyob nws hauv kaub dub. Koj li qab qab es nim no peb tais twb tas. Los mas los nrog peb noj tom no mas. Tas ces los no. Qab tiag peb twb tas. Peb tais cas. Los tom no. Los tiag, noj peb noj no no. Los no rau tso. Pab los tom no pab. No. Koj tsis rau kawg los? Los phauj mas, los mas, los peb sib ncav noj tais tom no, noj tsis tas li os. Ntsis li ntsis, sim no ces ob kag ua ib kag xwb os. Nej tsis mus xyuas nej tus tas los tuaj tas los no, nej tsis mus xyuas. Peb tsis pub kuv pais. Tus los, nyob pem thaj los? Kuv cov tus laus los. Pom koj puab nyob ne los? Koj los, koj me los mam tuag los? Tos nws me puas tom, tom los? Muab tom teb. Nws meb mus dob nplej yog. Peb mus tos nws meb los. Nws meb mus dob nplej, kuv xav txog tooj mus tos. Neb yav qeeb ces tau nco tom no twb du. Lwm zaus ntxhais tus hlub muab nyiaj los mam li tuav noj pem tsev thiaj li pom nej khawv na. Nkaum pom khawv mas ib leeg tais. Mas nyias noj nyias tais mas thiaj pom khawv. Lwm hnub peb mam li tuav pem tsev noj thiaj pom khawv. Me me kom noj huam yam hnub a. Noj zaub. Noj zaub no mas. Noj qab koj ntim mov tuaj koj ntxuag tib si. Noj mov. Qab kawg du lug li os yog. Qab kawg du lug. Cia lwm hnub kom peb muaj nyiaj rau peb mam li tuav pem tsev noj nej thiaj pom khawv. Yog kawg. Tab tom qab qab xwb. Ces tuav ib cas no rau kuv me. Koj tseem tuav ib cas me. Ua los. Thev nyiaj. Ua, ces peb.